Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak baliak di Kucing dan Minang, puta lagu ciek Uda. Nah, baliak basamo ambo Arimbi di edisi hari Senin tanggal 30 di bulan Mei tahun 2022. Baa kaba dunsanak di siang hari ko, lai sehat dan tentunyo tetap bersemangat menjalankan aktivitasnyo di penghujung bulan Mei. Waduh, ndak taraso ko bisuak ko lah ka bulan Juni lo dunsanak. Nah, mudah-mudahan aktivitas dunsanak di rumah lancar dan yang lagi berkendaraan tentunyo bisa selamat sampai tujuan, ataupun lagi makan siang di siang hari ko di rumah makan ataupun di ma sajo. Mudah-mudahan kalau manonton Kucing dan Minang ko, makannyo batambah-tambah kan. Jadi ibaratnyo kalau semakin banyak makan ko, semakin terjago lo kesehatan awak gitu kan. Walaupun tetap harus olahraga jo biar badan awak semakin rancak. Nah, dunsanak. Nah, kembali ko, dunsanak siang hari ko nan nio ba-request lagu, bakirim salam, ataupun nio bagarah-garah di siang hari ko bisa di nomor telepon di 08106630007 ataupun di WA di 0822809755. Awak cigok list lagunyo apo di siang hari ko untuak dunsanak? Tak ado ampek baleh pilihan lagu di siang hari ko, bisa awak cek ado Indak Ka Jodoh, Marsha feat Yurna, ado Putri Salsabila, Cinto Nan Indak Sapadan, Uda Tapacik di Hulu, Andrea, ado Nasib Saurang Seniman, Embong Weni, Ni Digampo, Lego Paga, Putri Heriksan, Undangan Ka Jadi Tangi, Yeni Milova, Batangguang Nasib, Bayang Kasih di SMA, Yolan Coto featuring Nandin, Vicky Koga featuring Putri Jelia, Kenangan Cinto Indak Ka Jodoh, Marsha feat Yurna, Dalam Bilangan, Perahu Syahputra, Nasib di Rantau Urang, Jum Sikumbang Duo, Talago Cinto, Mimi Gemini, terus ado Gilang Ramadan, Hilang Indak Bapasan. Ado ampek baleh pilihan lagu nan bisa dunsanak piliah di siang hari ko. Jan lupo di nomor teleponnyo di 08106630007. Nah, sabalum manelpon dunsanak, jan lupo password Kucing dan Minang ko. Kalau Arimbi sabuik Kucing dan Minang, jaweknyo puta lagu ciek Uda. Nah, untuak nan ka bagabuang di telepon sakali lai, ketekan volume TV-nyo, jago jarak dari TV, cukuik danga se suaro Arimbi ko nan cetar ko lewat handphone, jan lewat TV. Kalau lewat TV bisa agak-agak kurang ancak bunyinyo. Nah, di siang hari ko dunsanak bisa manyaksikan Kucing dan Minang lewat live Facebooknyo Padang TV ataupun bisa di live streamingnyo Padang TV di www.padangtv.id. Nah, tantunyo siang hari ko, dunsanak yang alah di Facebook mungkin alah naiak titel guest star ataupun bintang tamu di siang hari ko sia. Kalau di TV masih pasti penasaran, sia sih hari ko bintang tamu dari Kucing dan Minang, sia sih nan hadir di Kucing dan Minang, kok sia sih uni ko, atau uni ko lah menyebarkan di sosial media. Kalau uni lah tahu cluenya cewek mana. Jadi lah tersebar di sosial media kalau hari ko bakal ada bintang tamu yang sangat-sangat bertalenta, yang luar biasa. Alah yo, pokoknyo sia urang ndak tahu kalau masalah kuliner. Tu masalah alah yo, masalah kalau di Kucing dan Minang ko pasti bisa manyanyi. Nah, langsung se atau baa ko ndak saba? Langsung se nak di siang hari ko. Langsung awak sapo, ado Dapur Mama Us. Bisa dicigokan. Assalamualaikum, Mama. Waalaikumsalam, Arimbi. Aduh, apa kabar, Mama? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat, yo. Dilihat dari kameknyo Mama siang hari ko, ha. Iko luar biasa. Mama U, kenapa sih namanya Mama U? Kenapa Mama A, Mama B, Mama C gitu ya? Oh, U itu nama anak saya, Arimbi. Oh, U. Nama anak Mama. Anak Mama? Iya, namanya Uma dan Uca. Mama Uma dan Uca gitu. Jadi U-nya dipakai Mama U gitu. Yes. Nah, Mama sebenarnya siapa? Nama aku Dila. Oh, Dila. Jadi nggak Mama D. Jadi Mama D ya, jadi Mama U aja. Jadi sekarang orang kenalnya Dila atau Mama U nih? Mama U dong. Oh, Mama U. Iya. Baiklah, kita pakai Mama U saja di siang hari ini. Sibuk apa nih Mama siang hari? Biasanya setiap harinya sibuk apa nih? Kalau setiap harinya sibuk masak ya, Rimbi. Masak, iya. Masak di catering, sibuk ngurus anak, ngurus suami, itu sih hari-harinya. Ini udah wanita karir banget ya, biasanya punya catering juga. Punya restoran tuh gimana, Ma? Masih catering. Masih catering, masih di rumah ya? Iya, di rumah aja. Dapur Mama U. Iya. Wow, itu menunya apa aja sih, Ma? Beraneka macam samba. Samba urang Minang gitu. Urang Minang khusus, apa, khasnya. Khasnya apa aja tuh, Mama? Ada gulai tambunsu, ada randang lokan, ada taneman patai, macam-macam, Arimbi. Dan Mama U itu cateringnya pesan suka-suka. Maksudnya? Jadi, untuk cus-cus Mama U, Mama U manggil customer itu cus ya. Cus ya, customer kalau di cus gitu. Sosmed. Jadi untuk cus-cus itu bebas mau pesen samba apa dan mixnya apa. Jadi kan gini contohnya nih, Arimbi. Contohnya? Kalau beli di rumah makan nih kan, kan nggak ada mix nih, nggak ada pakai jari, yang patai, kantang, tahu. Nah, di Mama U ada, bisa. Ya. Bisa mix ya. Bisa mix, bisa request digado-gado. Sesuai selera. Harga tetap. Harga ya nambah dikit lah. Nambah dikit lah ya. Oke, Iya, jadi bisa mix mau ini, mau ini, mau ini, dicampur aduk di nasi itu. Iya. Wow, sepertinya, tapi sayang banget ya hari ini tidak ada gitu kan. Ini mendengar tambusu, tandeman patai, itu rasanya pengen makan siang, apalagi momen makan siang. Jadi buat dunsanak di siang hari ko, ko yang menonton Cucina Minang, mungkin yang sudah tahu juga dengan Dapur Mama U, mungkin lah tahu rasonyo gitu. Nah, kalau Arimbi sih alun mancubo, berharap hari ko mancubo, tapi mamanya tidak kepikiran untuk membawa ya. Aduh, sedih Next sekali. Program ya, kalau diundang Padang TV lagi. Aduh, luar biasa. Terima kasih, Mama. Nah, selain ini, Mama juga dengar-dengar juga aktif di YouTube ya? Iya, iya. Atau bikin konten-konten lagu ya? Iya. Waduh, sejak kapan tuh, Mama? Sejak tahun 2020. Oh, 2020. Udah, ini udah meledak, udah esceng itu ya? YouTube-nya? Alhamdulillah udah, tapi sedikit. Oh, udah, masih sudah ya. Belum banyak lah. Aduh, kenapa sih, itu hobi atau baa tu, Ma? Awalnya dari hobi, terus ya di story sosial media kan Mama U itu sering nyanyi-nyanyi sendiri gitu. Buat story nyanyi-nyanyi sendiri. Jadi cus-cus itu minta cover dong, Mama, katanya gitu. Oh, gitu. Jadi awalnya dari situ. Sudah berapa banyak tuh lagu-lagu di YouTube Mama tuh? Udah lebih 10 sih. Oh, udah 15, 10 ya, 15 ya. Aduh, keren banget. Semuanya Minang atau campur? Oh, campur. Campur ya, Sama kayak samba Mama U. Oh, sama kayak samba Mama ya, onde, ya Allah. Mama baliak lo ka Sabah baliak. Jadi kalau samba ko agak panjang kapalo. Samba ko indak Apalagi hilang. Mandanga samba Mama, mandanga baru ko alah tabik ai salero. Tapi udah Mama diulang lo baliak, onde. Yalah. Untuk di sana rumah kembali, ingin di 08116630007 ataupun di WA di 0822809755 untuk nak ka bagabuang di siang hari ko. Alah ado telepon masa awak cigo, alah. Alun ado. Nah, luar biasa. Jadi sibuk nyanyi iyo, masak iyo. Tu yang masak tu Mama langsung tu, Ma? Oh, ada anggota Mama. Ada anggota yang masak ya. Jadi menu-menunyo alah Mama racik. Jadi mereka tinggal Ah, tinggal bumbunyo lah ado. Alah. Jadi mereka lah mamajan sedemikian rupa. Jadi mereka tinggal ya dicek calian juo. Oh, jadi Mama bisa lah badak-badak pasal malu mato le, yo lah, ado yang mangarajoan, yo, Kami bisa, dunia keartisan bisa. Jadi dunia keartisan. Dunia perdapuran ado lo yang mangkakok gitu. Gitu, nde. Jadi ibu-ibu sekarang ko ibu-ibu lincah tu sanak. Jadi ibaratnya Lincah sangaik, harus lincah, harus bisa mencari kepeng, harus bisa eksis gitu. Iyo, harus. Aduh. Zaman kini ko harus lincah awak, ya. Kalau boleh tahu alamatnya di mana tu, Mama? Dapur Alamatnya di Jalan Rakik 2, nomor 12, Teba. Oh, di Teba ya, Ma? Ya, kalau mapnya Gerai Dapur Mama U. Lihat aja di mapnya ada Gerai Dapur Mama U. Waduh, luar biasa sekali. Jadi dunsanak ko, mungkin Mama U ko ada yang tahu lewat menu makanannyo, menu masakannyo, atau lah tahu Mama ko lewat keartisannyo, kata Mama ko, Mama ko lah artis, berarti lah menyanyi-nyanyi dari panggung ke panggung, Mama ko mana. Alah acok diundang-undang Mama berarti tu. Lumayan. Lumayan lah, Alhamdulillah, alah lumayan. Waktu tu terakhir ngisi acara di Basko, acara apa? Putri Sumatera Barat apa gitu. Oh gitu, pijen-pijen gitu ya, Mama. Iya. Olah, luar biasa. Iya, luar biasa. Alah banyak pulo fans Mama ko lah manyanyi, nyanyi tentang tamu nak onde. Nah, dunsanak, baru dunsanak awak tarimo telepon dulu di siang hari ko di 08116630007 ataupun di WA di 08228097. Kembali arimbingan. Alah ado telepon masuak udah bisa dicigok. Ah, WA. Oke, kita ke WA dulu. Sebelum kita ke Mama, kita bacakan dulu WA nan alah masuak. Assalamualaikum, Kucindan Minang. Putar lagu ciek Uda dari Eto Kio. Ya, dari One Simpang Haru, salam buat Kak Dila. Katanya, oke. Iya, cus aku tuh. Hah? Oh, cus. Oke. Tadi lah diangkek di Instagram, Mama U Live di Padang TV. Oh iya. Halo, assalamualaikum, Kucindan Minang. Halo. Puta lagu ciek Uda. Iyo, samo mama siako, samo ibu siako, Bu? Ibu Ida di Balimbiang. Ibu Ida di Balimbiang. Baa kaba Bu Ida di siang hari ko, lai sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Bu Ida, luar biasa Bu Ida ko. Sadang manga Bu Ida siang hari ko? Aduh, sedang menonton. Oh, sedang menonton. Alah makan siang, Mama, Bu Ida? Apa? Alah makan siang ko? Agak lunak suaronyo, ha? Alah. Oh, alah. Makan. Alah yo, Mama. Ah, oke lah. Bu Ida, siang hari ko awak cigok list lagunyo. Ni lagu apo, Bu Ida, ko? Awak cek dulu lagunyo. Nomor bara, Bu Ida? Nomor 5. Nomor 5, ado ne digampo Lego Pagai. Jadilah kalau baitu. Oke. Bu Ida, salam-salamnyo boleh untuk sia di siang hari ko? Salam sama fans-fans Padang TV. Sama anak ambo di Payakumbuh. Kakak-kakak di Payakumbuh. Jadi? Ah, itu sajonyo. Ah, sama yang tamu hari ini dak salaman kalau ado Dila siang hari ko, Ibu Ida? Ndak tahu namonyo. Oh, namonyo Mama U. Ah, ndeh. Bu Ida, Mama U. Heeh. Iya, Ibu. Ah, iya, sampai salam sama Mama U. Iya, salam balik ya, Ibu. Oke. Bu Ida, terima kasih banyak lah bagabung di siang hari ko, Ibu Ida. Sudah. Apa? Terima kasih banyak alah bagabung siang hari ko di Kucinda Minang. Ah, iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado Bu Ida lah bagabung manjadi penelpon pertamo di Kucinda Minang. Ko bisuak kan lah masak Padang TV, berarti bisuak ko viral, Mas, semakin terkenal kan Mama U ko. Viral lah. Biasonyo aktifnyo di sosial media. Kini ko langsung urang mancarikan dapur Mama U di Steba, langsung nyo pasangan menu-menu yang tadi patai leman tu yo, taniman tu yo, onde Allah. Jadi bisuak lah dikiriman arimbi deh. Di mana tu, Mak? Onde, kau, wah, tambahnyo namo Mak U ko, Mama U. Papanjang kami boleh lah. Iya. Luar biasa. Baa tu, Mak? Onde. Ya, kita coba baca lah WA dulu. Assalamualaikum, Kucinda Minang. Ambo dari Ari, minta lagu Fauzana Menggenggam Dalam Rahsia. Spesial buat pecinta Kucinda Minang dan kru Padang TV, puta lagu Cik Uda. Puta lagu Patah Pucuak Cik Uda dari Mary Anggraini. Oke, kita coba bacakan komen-komen di FB di siang hari ko yang lah masuak. Nah, manonton lah banyak pulo. Nah, awak beko baco namo-namo urang yang lah manonton di. Iko dari Wahyu Hikmah, puta lagu Duo Talago Cinto Cik Uda. Tarimo kasih banyak. Dari Mary Anggraini, putaan lagu Patah Pucuak Cik Uda. Siap. Oke. Dari Aswir, "Assalamualaikum, selamat siang, saudara kasadonyo, semangat sehat selalu dan salam kasadonyo keluarga besar Pakiah Rajo Nan Bujang dari Pasaman." Wah, luar biasa kali menonton dari Pasaman. Oke. Nonton yang di Facebook tetap standby nonton Kucinda Minang, karena beko kalau yang komen-komen bakal dibacakan komen-komennyo, sebutkan dari daerah ma dunsanak nan manonton. Apalagi ko kawan-kawan, apa, dunsanak-dunsanak ko nan rantau paling suko menonton lagu-lagu Minang, mancaliak program Minang, karena kan rindu kampuang ko lewat lagu Minang taubek rasonyo. Oke, baa dunsanak, awak angkek telepon dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kucinda Minang. Puta lagu Cik Arimbi. Jadi samo Mama sia ko? Samo Nenek Anisa di Pampangan. Nenek Anisa di Pampangan. Yo. Baa kaba Nenek siang hari ko, lai sehat? Ah, lagu apo ko? Lagu Arimbi, ya. Lagu ah, Dek. Puta lagu ciek tu ah. Lagu ah, namo apo? Oh, lagu Ado Nai di Gampo, Mak Arimbi. Ado Nai di Gampo, alah diminta tadi tu, ado Lego Pagai. Oh, lah ado urang minta. Alah, itu sajo ulang liak. Iko, oh. Sia lah namo iko. Yang ma tu, Nek? Yang tingga di Tanjuang Aua tu, ah. Ande, mak tahu Arimbi do, Nek, lupo lo. Ko lah jadi sensus penduduk Arimbi kamari patang, mah. Odi Malik, Odi Malik. Oh, Odi Malik, Odi Malik yang ma tu? Odi Malik yang ma, Nek? Ah, lagu e Serakkan Juo Ateh Pusaro tu, ah. Ah, jadi beko dicarian yo, Nek, lagu itu yo, Nek. Kalau ndak ado sobok lagu itu yang Odi Malik yang lain lah, baa ado kan? Lai pai baralek ba Arimbi ka Pampang patang? Arimbi, di Arimbi baraleknyo patang, ndak ado pai baralek doh, mah. Nek, ma sia baralek tu, Nek? Ado di muko lapau dari tu, ah. Itu nak nyo undangnyo Arimbi tu. Masa sado tabek baralek harus maundang Arimbi mah. Sia tu mah. Pakai Padang TV nyo. Tanyo Udin, Udin tahu tu mah. Oh, ado Udin di situ. Mungkin Udin main organ di situ mah. Ayo. Iyo kan? Ah, kalau Arimbi ko tunggu undangan dulu mah. Kalau ado undangan baralek baru tibo, nak mungkin tibo si Arimbi do mah. Iyo. Iyo. Jadi bisuak Mama kalau minantu, ah, jan lupo undang Padang TV di. Iyo, iyo, iyo. Iyolah. Oke lah, Mama, salam-salamnyo untuak sia siang hari ko, Nenek? Untuak sado alahnyo nan ado di Padang TV ko, ah, dibungkuih se lah lai. Ah, dibungkuih sado alah lai. Dibungkuih sado alah lai, ah. Kami kabek arek-arek. Tarimo kasih banyak, Nenek Anisa lah bagabuang di siang hari ko. Ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado Nenek Anisa di Pampangan yang alah bagabuang pulo di siang hari ko. Mama U. Ya. Aduh, luar biasa. Jadi, Mama ko emang hobi banyanyi atau sempat ikut latihan suara dulu atau baa gitu? Oh, nggak ada, nggak ada gitu doh, Arimbi. Jadi langsung sajo masuk dapur rekaman Mama tu. Malah dulu acok ngawan-ngawanan kakak Mama U, nyo kan finalis Sumbar Talenta. Ah, tu. Ah, jadi ya udah ketularan samo kakak itu suko nyanyi-nyanyi se. Kiro-kiro yang terkenal siapa, kakak tu atau Mama U? Ah, Mama U yang terkenal kini. Oh, itu tabaliak kini zamannyo. Tabaliak kini. Kalau inyo terkenal di zamannyo lo bitu. Oh, gitu. Tapi kini Mama U yang lagi hits Mama U yang hits kini. Onde. Jadi, ah, namonyo tu jajak ko bana-bana taikian gitu yo. Iyo. Onde, luar biasa. Nah, di sana awak tahan dulu berbincang dengan Mama U dan beko bakal saksikan baa pulo suaro Mama U dengan menyanyikan lagu-lagu yang alah ditayangkan di YouTube. Nah, kalau baitu awak cubo putar lagu yang alah diminta oleh penelpon. Jan kama-kama dunsanak, tetap di Kucing dan Minang, putar lagu ciek. Udah. Ha, Maya. Ha, ma minyak adonan ko, ah, deh. Kama Uda lai. Ah, di jam bara lai Uda ko. Mintak ka ladiang Uda lai. Ah, jan banyak nan kecek, den ka kalua santa ka warnet, ka warnet. Ah, meha den beko Da, badadarai siang ko beko Uda. Aden ka main poker, ka main poker Texas Boya tu di warnet. Ah, jan ka katakan den, ah. Poker apo cek Uda jam sagiko lai Uda, oi. Den masak ladiang ko ka dapua lai, ah. Jan, dapua, jan takah-takah den, jan takah-takah den. Ha, ha, ha. Mangamuak den beko lai, ah. Ah, bana ka tanagahan laki den ka pai ka malala malam-malam. Ma namuah den tingga surang di rumah, ndak namuah den doh. Ah, jan pacik, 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 jan balapen tangan den, pacik, pacik den, ah. Oh, yo kan nanti ajo ladiang ko takah ko. Mama nyo ladiang tu nyo. Onde. Mati kudo tingga bendi, pai udo lah tingga uni. Nan bacakak tiok hari, kok ndak patang pagi-pagi, kok ndak siang malam hari, lego pagai laki bini. Basikisiak, basiginyang, ciek pandia nan ciek dalang. Palang pintu datang malayang, kok pariuak lah sato tabang. Nyo mamatiak bakaruak arang, lego pagai cantuang cantang. Hei, jikok ditimbang salah bana, ciek tele nan ciek teya, laki bini samo sajo, samo gilo kaduonyo. Alah. Basikisiak, basiginyang, ciek pandia nan ciek dalang. Palang pintu datang malayang, kok pariuak lah sato tabang. Nyo mamatiak bakaruak arang, lego pagai cantuang cantang. Deh, paniang dek bini takako, tiok sabanta manelepon, tiok sabanta manelepon, tiok minit manelepon, tiok sabanta manelepon, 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 nampe lah, pedang ko deh. Uda, bini batintingan surang di rumah. ATM banyak Uda kini ko mah. Beko tak boleh-boleh ko urang di lua, Uda di lua beko. Ma namuah den? Jan curiga jo ka den. Aden main poker se nyo, picayo se lah poker. Ah, den ndak curiga jo Da. Den manjago ise nyo beko laki den ko diambiak urang, leh tau Da. Pokok e jan ditagah-tagahan den, jan ditagah-tagahan. Kambali ka pai, den. Eh, bakecek kareh arang lo, bakecek anak, bakecek anu, bini malarangnyo ado lo tagah-tagah. Indak namuah den. Pai pulang, pulang ka rumah mak kau lai. Pulang ka rumah mak den. jantuang jantan. Hei, jikok ditimbang salah bana, ciek tele nan ciek teya, laki bini samo sajo, samo gilo kaduonyo. Alah, basi bisiak, basi pinang, ciek pandia nan ciek dalang, palang pintu datang malayang, kok pariuak lah sato tabang, nyo mamakiak bakaruak arang, lego pagai, cantuang cantang. Kok kayo-kayo lah surang, alun tantu denai mamintak, usah tuan guru sangko. Denai hanyo singgah sajo. Dek ado raso dunsanak, sakampuang sapamainan, samaso dulunyo. Mangko tapijaklah mantuang. Kayo Tuan banggakan. Lamaknyo katan sampai rangkuangan. Apo guno kayo balindak, punyo urang punyo awak, jauah dari dunsanak. Bialah ndak bapitih, tapi asa lai babudi, baguno dalam nagari. Kok kayo-kayo lah surang, alun tantu denai mamintak, usah tuan guru sangko. Denai hanyo singgah sajo. Dek ado raso dunsanak, sakampuang sapamainan, samaso dulunyo. Mangko tapijaklah mantuang. Usah kayo Tuan banggakan. CV Maxindo, Komputer dan IT Solution, menyediakan semua perlengkapan IT Anda, seperti komputer, notebook, smartphone, kamera, printer, proyektor, aksesoris, networking, dan lain-lain. Semua produk CV Maxindo bergaransi resmi, tampil dengan slogan, "Bonus lebih banyak, harga lebih hemat." CV Maxindo sekarang menjadi toko utama bagi masyarakat dalam mencari produk IT. Untuk customer setia CV Maxindo, sekarang CV Maxindo sudah hadir dengan layanan COD. Khusus Kota Padang, gratis ongkir. Dan di luar Kota Padang bisa belanja online via e-commerce dengan promo yang tidak kalah menarik, seperti untuk pemesanan COD bisa hubungi admin 08118 200 200, atau bisa langsung datang ke toko yang beralamat di Jalan Kampung Nias 5, nomor 7, belakang pondok. Telepon 0751 39119 atau 38837 atau 24714. Selain itu, CV Maxindo juga dipercayai sebagai service center resmi brand-brand ternama. CV Maxindo, Komputer dan IT Solution. Den jampuik mandeh, den baok tabang. Baubek hati salamo ko, kini tibo masonyo ka disanangkan. Pambangkik luko salamo ko nan tabana. Liku baliku, jalan ka baru, sinan maranta, si Kudo Bendi. Janjang patah, pintu lah rubuah, den imbau mandeh indak babunyi. Janjang patah, pintu lah rubuah, den imbau mandeh indak babunyi. Wow, luar biasa suara Mama Uko. Mananyuik-nanyuik rasonyo ka hati, ka jantuang itu sampai gitu, Ndeh. Itu ada kisah apa dengan lagu itu, Mama U? Oh, kisahnya itu spesial untuk mamaku yang udah meninggal. Oh, gitu. Jadi, itu udah pernah Mama U cover juga lagu ini? Udah, itu pertama cover. Oh, pertama cover. Iya, lagu untuk mama gitu. Untuk mama ya. Jadi pertama kali, sesuatu hal tu yang pertama pasti diniatkan untuk orang tua gitu ya. Ah, iya, akhirnya, benar. Diniatkan untuk orang tua, akhirnya menjadi jadi, sampailah sapulah kini. Jadinya ya. Iya. Sampai jadi selebriti mama kini ya, luar biasa. Ternyata Mama U ko tetap nomor satukan orang tua walaupun mama tu indak ado lah gitu. Kenapa Mama U bisa itu dekat sama mama dulu atau baa gitu? Oh ya, deket lah yang pastinya kan, yang nama orang tua sama anak ya. Apalagi setelah menikah saya masih tinggal sama mama gitu. Karena kakak udah ngerantau. Oh, gitu. Jadi bagaimanapun ya saya ngurus orang tua di sini. Mama U yang ngurus orang tua. Oh, jadi Mama U yang ngurus mama gitu ya. Iya, Rindi. Aduh, berarti alah pueh lah gitu ya merawat mama yo. Apalagi lagi sakit beliau dulu kan. Waduh, luar biasa kali. Akhirnya melepas rindu dan kangen dengan lagu Talambek Pulang tadi. Talambek Pulang. Luar biasa Mama U. Nah, itu dunsanak Mama U dengan lagunyo Talambek Pulang yang sangat luar biasa kali dunsanak. Nah, kembali ari Mingian nan nyo bagabuang di 081066007 ataupun di WA di 0822809755 untuak nan ka bakirim salam. Awak cubo cek dulu bacoan yang di WA alah masuak di siang hari ko. Nah, awak cek dulu di WA. Oke. Assalamualaikum, Kucinda Minang. Ambo dari Ari. Oke, sudah ya. Oke. Ya. Assalamualaikum, Kucinda Minang, putar lagu Ceda, Relakan Tamakan dari Pesisir Selatan Bayang. Salam untuk perantauan Jambi dari Gunawan Ilahi. Oke. Salam sehat untuk kasanak sadoalahnyo dari Mary Anggraini. Oke, kalau bisa, untuk yang ma-WA itu satu paragraf, jadi mambaconyo gampang, jan ciek-ciek. Jadi kalau untuk ciek-ciek tu agak-agak bingung dibacakan. Jadi kalau bisa satu paragraf, judul lagunyo, namonyo, salam-salamnyo untuk sia dunsanak. Nah, untuk ka bagabuang, kembali ari Mingian di 081066007, nan nio bakirim salam. Alah ado panelponan masuak, awak angkek dulu. Halo? Halo, Nedo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kucindan Minang. Kucindang Minang. Putar lagu Ceda. Iya, samo sia ko, Uda? Dari Dahen, Da. Uda Hen di ma tu? Di Balingiang, Da. Di Balingiang. Dahen ko baru pertamo kali masuak yo di Kucindan Minang? Iyo, Da. Onde, berarti lah alah acok manonton yo? Iyo, Da. Oke lah, luar biasa. Selamat bergabung di Kucindan Minang, Uda Hen. Sadang manga Uda Hen siang hari ko, ko? Sadang manonton, Da. Sadang manonton, udah santai siang hari ko yo, Da. Iyo, Da. Onde, luar biasa, Dahen. Kalau baitu, Dahen nio lagu apo, langsung se awak cigoan list lagunyo. Apo-apo se lagu tu, Da. Ah, tu nyo. Ado di layar TV bisa dicigok, Uda Hen. Indak Ka Jodoh nomor 10, Da. Ah, Indak Ka Jodoh. Jadi nomor 10. Baa Indak Ka Jodoh tu, Dahen? Baa tu, Dahen, Indak Ka Jodoh ko emang lah jadi jodoh atau indak ka jodoh sabananyo ko? Oh, ndak mancaliak judul lagu se, Da. Judul lagu se. Iyolah. Salam-salamnyo untuak sia siang hari ko, Dahen? Untuk pertamo untuk Uda. Terima kasih banyak untuk sia. Nan kaduo untuk Uni nan manih, wah. Untuk Uni Dila. Ya Uda, terima kasih. Nah, salam untuk kawan-kawan nan mandanga sadolah, Da. Jadi? Ayo, oke. Pertamo bana yo untuk Uda, yo. Oke lah. Terima kasih banyak, Uda Hen, lah bagabuang di Kucindan Minang, yo. Waalaikumsalam. Oke lah, assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado Dahen di Balimbiang lah bagabuang pulo di Kucindan Minang di siang hari ko dunsanak. Nah, kembali ke Mama U. Nah, Mama itu masak itu biasonyo, deh, baliak lah ka masak, baliak kalau jam-jam segini ko memang lapa paruik kan gitu kan. Wah. Itu hobi atau baa tu, Ma? Kalau hobi sebenarnya ndak doh, Arindi. Aduh, kok bisa? Cuma lebih ke Mama U tu pengen mengasah diri. Mengasah diri, iya, memasak gitu ya. Iya, kalau hobi, ndak pandai masak dari dulu. Ndak pandai masak? Iya, pas lah balaki lo baru pandai masak gitu ah. Tapi itu menjadi mata pencarian yang sangat luar biasa kini, kan? Iya, untuk kini. Aduh. Jadi awak tu kan ndak buliah bodoh taruih se gitu kan, harus dari tahun ke tahun tu harus meningkatkan diri, apalagi awak wanita. Oh gitu, ndak harus jadi diam se gitu. Ndak diam sajo. Menjadi Kartini lah ibaratnya ya, Mama. Iyo. Jadi Kartini untuk keluarga, jadi ibaratnyo jadi bintang Mama, nah, habis gelap timbullah terang gitu jadi. Ah, ya itu. Aduh, itu menu-menu masakan Mama tu biasonyo sia-sia yang mencicipi, jus-jusnyo tu sia-sia biaso yang alah mancubo tu? Yang mencoba itu umumnyo itu emang ibu-ibu wanita karir. Ibu wanita karir. Jadi mereka tu emang ndak sempat masak untuk di rumah lah, untuk anak samo suaminyo. Ah, tu nyo pulang awalnyo tu giko dulu Arimbi. Jadi ado yang ibu-ibu salah satu lah ya, nyo karajo di Pariaman. Jadi dari pagi sampai sore nyo di kantua se kan. Jadi dibilangnyo, Dila, kan nyo imbau Dila kan. Jadi, apo namo itu, kakak kalau bali apo tu, ha, kakak nio yang angek-angek samba, keceknyo gitu kan. Ah, yo kalau dibali kan biasolah ndak angek lai gitu kan. Oh, ndak baa doh, Kak. Ah, Dila masakan se dih jam-jam 3 dih. Cek, beko jam 4 agak jam 4 ke rumah. Ah, awalnyo di situ, Arimbi. Ah, jadi dari customer satu, keduonyo bacarito, alhamdulillah jadilah kini. Rami gitu ah. Alhamdulillah yo, Mak. Wow. Iya, alhamdulillah. Kalau begitu, luar biasa. Kalau jadi ibaratnyo tu emang dari ciek urang, dari mulut ka muluik, akhirnya semakin banyak. Saya tambah dibantu dengan sosial media. Tambah lo Mama kalau jadi artis semakin disorot enak masakan tu. Waduh, luar biasa. Itu yang paling banyak orang suko masakan Mama tu apa tu yang paling banyak orang? Randang lokan. Ah? Randang lokan. Randang lokan. Iyo. Itu Mama U sampai kirim ke Jakarta, ke luar negeri lah pernah lo dibawa urang. Randang lokan tu. Iyo. Randang lokan. Nah, sampai pulo nyo di Jakarta, pernah urang ke luar nagari kan mambawa itu, bitu untuk makannyo di situ. Untuk makanan di situ, ya. Waduh, luar biasa. Ibaratnyo makanan spesifik-spesifik Minangkabau kayak randang lokan. Iya. Yang tadi itu ibaratnyo menggugah selera awak gitu ya, mambuek pengen makan lamak gitu kan. Iyo. Onde. Mama kalau ada acara yang membuat hati menjadi happy. Jadi jargon Mama U tu happy samba. Oh, happy samba. Oh, ada jargonnya happy samba. Ada jargonnyo. Jadi kalau setelah, kalau ndak makan awak rasonyo kalau makan samba Mama ko happy gitu. Ah, happy. Jadi happy samba. Happy samba. Jargon dapur Mama U tu. Waduh, luar biasa. Sepertinya Arimbi harus tambah happy kalau makan samba Mama tu nak, onde. Segeralah pengen happy, buruan cicipi dapur Mama U. Dan terakhir, Arimbi, samba Mama U lah pernah dimakan artis itu. Aduh lah, artis itu kan ditanya, sia artis itu, Mama? Marcel. Marcel yang Jakarta. Iyo, yang Jakarta. Jadi Mama U Marcel Siahaan. Marcel Siahaan. Oh, itu sanak Arimbi, Mama. Oh, sanak, iyo, iyo. Sanak jauah gitu. Iyo. Tuh. Jadi, waktunyo ke Padang, nyo kan konser di apo tu kan, yang ado beach baru tu kan. Ah, jadi Mama U pede sajo man-DM-nyo. "Pagi, Kak, aku dari dapur Mama U pengen ngasih Kakak oleh-oleh," dia bilang gitu kan. Ternyata dibales sama Marcel, welcome dia. Ah, terus, "Aduh, aku udah ke bandara," kata gitu kan. "Ya, ya udah, Kak, nggak apa-apa, aku kirimin aja." Ya udah, aku kirimin melalui kakak aku kebetulan ke Jakarta kan. Jadi dia tuh yang membawa samba Mama U di pesawat gitu, ha. Oh, nah, jadi sampai di situ nyo antaan ke rumah Marcel. Kebetulan dakek lo rumah jo rumah Marcel. Luar biasa. Jadi samba ko lah dicicipi oleh artis nasional. Artis nasional, yo. Iyo. Waduh. Yang penyanyi itu Marcel, yo, luar biasa sekali. Jadi alah, berarti kalau dicicipi sama artis itu ibaratnya tuh, ibaratnya alah hits lah. Alah go nasional. Kualitasnyo dan kuantitasnyo pastilah aman lah, good lah, nak. Maksudnyo kan, awak tahu kalau artis ko agak makan-makan ko agak milih-milih, agak luar biasa, tapi nyo cicipi, nyo posting, diposting. Alhamdulillah indak. Alhamdulillah indak. Tapi lah dimakan atau baa ko? Hah? Tapi apo namo nyo, nyo makannyo tu nyo review lai kecek. Lai, alhamdulillah kalau begitu. Oke lah, Mama iko, danga-danganyo tadi bocorannyo Mama tu ado bakal launching lagu di hari ko yo. Iya, di YouTube. Di YouTube. Kalau betul lagu tu duet atau baa tu, Mam? Trio. Oh, trio. Oh, trio. Sebenarnya trio, tapi kini yang ado cuma abangnyo. Abangnyo, yang sia tu abang bisa dibawa abangnyo siang hari ko? Bisa, tu yang adalah Ridi lo nyo. Oke. Langsung saja kita panggil Abang Aye. Iya, Bang Aye. Sebenarnya kami batigo mah, Rimbi, tapi kakak Mama U tu di Jakarta, ciek. Oke. Jadi, mudah-mudahan nyo pas nyo ka Padang, undang kami baliak. Oh, jadi, jadi, jadi. Siap. Aduh, luar biasa. Siko lah duduk abang, ah. Iya. Boleh pakai mic-nya Bang Aye, onde. Siapa yang tidak kenal dengan Bang Aye Malpeton? Ya, masih Malpeton kan atau ular piton atau apa? Masih, Bang. Oh, platon. Bang Aye, apa kabar? Udah hidup, apa kabar, Bang? Alah, Bang, alah, Bang. Hidup? Oke. Oke, Abang Ayek, apa kabar? Lai elok-elok sehat. Lai elok-elok sehat, Bang Ayek. Bibi sehat? Alhamdulillah sehat. Tambah sehat bantuaknyo, nak. Amin deh. Lah lamo ndak basamo Bang Ayek ko. Alah lamo lah, sekitaran 64 tahun awak ndak basamo. Sajak awak-awak zaman-zaman malawan Balando dulu kan. Bang, aku masih 17-an, Bang. Oh, iya, iya, iya. Jan sampai 64, Bang. Oh, iya, iya, betul, betul, betul. Jadi, Bang Ayek ko ikut bergabung di Dapur Mama Dila. Kebetulan sebenarnya dulunya itu tuh waktu zaman kuliah, itu partnernya kakaknya Dila ini yang diceritain tadi. Jadi kita itu nyanyi bareng, MC bareng juga, terus ngeband bareng kayak gitu sama kakaknya. Nah, jadi karena Dila sering nemenin, ya kita jadi akrab gitu loh. Oh, jadi akrab. Nah, sekarang karena yang eksis dia, ya udah dia ngajakin, "Ya udah gua bareng lu," karena kakaknya kan di Jakarta. Oke, luar biasa. Berarti ini teman kakak dari Mama U. Ya, benar. Jadi Mama U eksis bareng senior. Oh, gitu ya. Jadi kita yang launching sekarang itu trio bareng kakaknya, Debbie. Jadi yang lagi di Jakarta itu. Benar. Oh, berarti masih family ya, cuman ada teman dari kakak ikutin Bang Ayek. Iya, jadi Bang Ayek juga ini ya, juga sudah mulai ke YouTube-YouTube juga ya, Bang? Benar. Luar biasa. Ya, pokoknya kita tuh udah kayak 20 tahun lah sahabatan dan berkarir dari udah 20 tahun kemarin gitu loh. Oh, begitu. Jadi nggak jauh-jauh. Sudah jadi brother aku. Oh, jadi saudara ya. Brother, ya. Oke, luar biasa. Kalau tahu itu lagu yang bakal launching hari iko lagu Minang jo atau baa tu? Lagu Minang. Lagu Minang. Lagu Minang ya. Lagu Minang. Oke. Agak kocak saketek. Agak kocak saketek. Jangan lupa ditonton ya kan. Iya, Dila, ya. Ditonton jam 2 ko tayang di Ah, jam 2 baru tayang ke YouTube. Iya. Berarti ini TV dulu launchingnya atau ke YouTube dulu nih? Di siko dulu. Di siko dulu. Padang TV dong. Spesial Padang dulu. Ya kan? Iya. Berarti spesial launching hari ko lagu yang akan dinyanyikan. Ambo sih ndak tahu bocoran lagu apa, masih dirahasiakan gitu kan. Jadi itu proses pembuatannya tuh emang bagarah-garah se atau baa bisa pengen bikin lagu itu, cover lagu itu? Jadi iko sabananyo kan cover yang kaduo. Nah, jadi yang pertamo itu karena kebetulan kami memang pengen kayak heboh, kocak, Minang kocak gitu kan. Jadi emang karena konsepnya dari lagu pertama tuh alah seperti itu, jadi awak meneruskan konsep yang sebelumnya saja gitu loh. Oh gitu, cuma versinya berbeda. Versinya gitu. Berbeda. Ditambah gitu. Lagi mungkin alur ceritanya mungkin ada Nah, gitu. Itu Apalagi seperti Bang Ayek seorang koreo gitu kan. Agak-agak tabaliak-baliak ambo kan. Kalau kami sih pelatih tari, berarti koreo kini dunsanak. Jadi seorang koreo dancer handal dak Sumatera Barat, ado alah tabang ke nasional gitu. Ha, saya ndak tahu sama Bang Ayek ko gitu kan. Kini alah berambah lo ke nyanyi-nyanyi. Kalau ndak, apa, direktur acara ko, apa nama, Pak? Stage director. Ah, stage director acara, onde, luar biasa. Tapi sabananyo apo sih? Iya, Bang. Iko bukan mulai merambah lagi. Jadi, baa yo. Mangek-angekan yang apa? Duluan, ah, iyo. Duluan nyanyi sabananyo dulu. Oh, duluan nyanyi apa dulu? Iya. Oh, berarti nyanyi panggung-panggung dulu tuh? Iya. Oh, baru ke dancer? Iya. Wow, luar biasa sekali Bang Ayek ko. Ambo kenal Bang Ayek ko seorang dancer Kota Padang yang di lagu-lagu Minang ado gambar Bang Ayek gitu kan? Iya kan? Iya, iya. Di mana lagu Minang tayang ado gambar Bang Ayek. Ternyata hari ko masuk TV dan ketemunya bisa di acara-acara saja. Tapi luar biasa sekali Bang Ayek ko dengan karya-karya dancernyo. Tapi ternyata punya talenta lain, bernyanyi juga yang lainnya luar biasa. Jadi Bang Ayek ko salah satu senior saya ndak tahu gitu, ha. Deh. Jadi baa kok awak danga lagunyo langsung ko biar tambah semangat di siang hari ko. Oke, Arimbi. Oke. Ayo kita saksikan penampilan berikut dari Bang Ayek dan juga Kak Dila dengan atau lagunya, Mama U ya. Lagu terbarunya. Oke, ini dia Mama U dan Bang Ayek. Silahkan. Oke. Oh, pakai handphone, Bang. Handphone, Bang. Oi Tuhan, pitih den, ka makin ni den cari. Wow, luar biasa. Aduh, capeknya. Energi sekali Mama U ini. Aduh, bantuak anak gadis sajo. Lumayan bersenam-senam siang hari gitu ya. Lumayan senam-senam ya. Itu lagunyo Kamiri yo. Aduh, dirilis kembali samo trio Mama U. Trio Kuok namonyo. Kalau kami batigo, Trio Kuok namonyo. Kalau dulu kami waktu ketek kan yang hits Trio Kuek-Kuek. Ah, kalau kami Kuok-Kuok gitu. Oh, Trio Kuok. Terinspirasi dari situ. Iya. Trio Kuok. Oh, jadi Mama U, iya, Mama U sama Bang Aye. Wow, luar biasa sekali. Jadi, kok ma pengen lah Kamiri gitu, terpikir gitu? Kamiri awalnyo itu jujur se ko. Ndak. Karena emang sering dibawaan se gitu. Ah, iyo, iyo, sering dibawaan. Gitu. Jadi emang ado-ado acara, suko bawa lah Kamiri gitu. Itu berhubungan lo dengan perdapuran Kamiri, memasak pakai kamiri. Oh, gitu. Jadi takana langsung yo. Takana langsung. Onde, tetap bagalehan juo dapur ko yo. Luar biasa Mama U ko. Jadi, namo ko berkat dapur ko terbitlah lagu-lagu akhirnyo. Ah, iya. Saking penasaran ko dapur ko, pengen lo kami ka dapur ko gitu kan, pengen mangicang. Wajib, wajib. Pokoknyo itu tuh yo sabana badaceh kalau makan. Sabana badaceh, yo, apalagi di jargonnyo, happy. Happy samba. Happy samba, happy. Jadi samba mah tuh buek happy. Aduh, ya Allah. Pengen bana marasoan happy samba ko deh. Iya. Mudah-mudahan lah ya. Oke, Mama itu sama Bang itu bakal ada project berikutnya atau bako hanyo di itu saja atau baa gitu? Mudah-mudahan ado. Mudah-mudahan ado. Kita tunggu panggilan berikut-berikutnya ya. Ada yang mengundang kami kan, apa aja. Apa aja deh, ya. Bisa yo, gitu ya. Soalnya manajer atau bako? Manajer boleh tuh, ada tuh. Ada manajernya ya. Waduh. Manajernya siapa itu, boleh tahu? Itu Gemini Studio. Oh, Gemini Studio. Jadi Mama U rekaman tuh di Gemini Studio. Pimpinannya siapa tuh, pimpronya? Pimpronya Danida. Oh, Danida. Selebgram juga dia. Oh, selebgram juga, onde. Itu dia ada tuh, ha, yang mandi. Jangan lupa untuk di-follow Instagramnya. Pantasan keluarnya tuh emang rancak, lagu itu keren-keren, apalagi dari Uda Danidan tuh, yo, aduh. Jadi itu susah dihubungi, dunsanak sibuk taruih gitu, ha. Jadi, show di sini, show di sana gitu kan, karena dipanggil gitu kan. Artis yang dikakok tuh banyak. Oh, gitu iyo, jadi ndak sempat Edo jadi artis, Edo, yo, susah payah gitu kan. Namonyo kan Dani tuh, jadi Mama U bawa Ahmad Dhani Kota Padang. Oh, saking banyak lo artisnyo gitu. Oh, Ahmad Dhani Kota Padang. Waduh, luar biasa sekali. Nah, itu untuk lagu Kamiri biasanya berapa lama proses pembuatannya tuh? Ke Mama atau Bang? Kalau rekamannya sehari. Sehari kelar ya. Seharinya. Tapi syutingnyo kebetulan karena beda tampek jadi 2 hari. 2 hari. Ambil syutingnya di ma tu, kan ado launching, ado di ma? Kapatang ko ado pertamo di Sikabu, Sikabu Glamping. Sikabu Glamping di Sikabu Payakumbuh. Oh, Payakumbuh, pai syuting lagu Kamiri. Iya. Kebetulan memang pai liburan juga. Oh, pai liburan. Terus, terus kapatang ko di Fabric Vlog. Oh, berarti ada dua lokasi tampek syutingnya. Oh, luar biasa sekali. Jadi emang langsung ke luar daerah untuk mancalian pariwisata Sumatera Barat jo ya. Untuk berkarya juga. Aduh. Kebetulan kan tampek itu viral loh, jadi kami pengen lo viral gitu kan. Oh, gitu ya. Jadi saya promosikan tampek-tampek itu viral lo. Jadi emang tampek-tampek yang viral lo yang kami promosikan gitu. Ya, viral lo kami, nah. Ya, viral lo. Panjat sia kini ko, awak atau tampek tu? Oke. Luar biasa. Jadi, itu Kamiri tadi, awak alun caliak video klip sama sekali, sudah bisa dicok mungkin, dicok, dicek di Instagram ataupun di YouTube, di YouTube. YouTube sudah ada, Dapur Mama U Official. Oke, bisa di, untuk dunsanak yang pengen mancaliak lagu-lagu dari Mama U, bisa di-subscribe YouTube-nyo Dapur Mama U Official. Nah, mungkin Instagram Mama U bisa kita tampilkan di siang hari ko. Bisa diciguan apa sih kegiatan Mama U ko? Ada Instagramnya? Bisa kita cek dulu. Ya, nggak terkuncikan Instagramnya Mama. Ya, kita tunggu untuk mencek. Halo, belum ada ya? Terkunci. Oh, oke. Terkunci? Instagram Mama? Nggak bisa, nggak? Oke. Bisa kita lihat Instagram Mama U, Dapur Mama U. Buka dan? Dari layar TV sudah ada. Oke, belum. Oke, masih sabar. Oke, kita bacakan dulu WA di siang hari ini. Oke. Assalamualaikum, minta lagu ciek, lagunyo Rayola dari Rian Joranda. Minta lagu ciek dari Uda Pul, Loli, putan lagu ciek sampean ka Kak Loli Dila, moga sehat selalu. Untuk Dila dari Kak Loli, moga sehat selalu. Oh, Kak Loli Ulak Karang. Nggak tahu aku. Pokoknya untuk Kak Dila, moga sehat selalu dari Pul Loli. Puloli. Puloli. Oh, iya. Ngeliat akunnya mungkin Mama U ingat ya. Oke, ya oke lah kalau begitu. Ya, dunsanak, sebelum kita lihat aktivitas Mama U di Instagram, di dapur Mama U yang lagi kita cek dulu di siang hari ko di nomor telepon di 08116610007 ataupun di WA di 082280975755 untuk dunsanak nan nio bakirim salam ataupun ba-request. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kucing dan Minang. Puta lagu Cik Ari. Iyo, tarimo kasih banyak, samo Mama sia ko? Ibu Wati di Gurun Laweh. Ibu Wati di Gurun Laweh. Jadilah kalau baitu. Bu Wati, baa kabanyo di siang hari ko, lai sehat sajo? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah sehat yo. Hari ini baa lai sehat? Alhamdulillah sehat bana ko, Bu Wati, ha. Tambah ganteng nampak di Ibu, ah. Tambah ganteng, Bu. Mungkin batambah-tambah lo mungkin, Bu, ah, deh. Tambah-tambah lo isi, Bu. Tambah siko bana, ameh, tambah siko intan, tambah siko titanium, tambah siko, indak ado yo. Beko ditiru urang lo beko. Iyolah, Bu Wati, awak cigok dulu lagunyo siang hari ko. Ibu nio lagu Arimbi. Lagu Arimbi deh, Ibu. Onde. Yo. Lagunyo yang ma tu, Ibu? Ndak bisa doh kan. Siap Fauzan ndak bisa doh. Lagunyo apo dek Ibu? Asok Kumayan Arimbi. Ah, jadi dek, dek. Jadi bagi kasih minta Ibu dari sari-sari ado mari. Iyo, Bu, itu kasetnyo Leonardo lah dulu, Bu, minta nyanyi itu mari. Iyo, Bu, bisa awak buek lagu itu dengan kaset lah, Ibu. Tapi kaset ndak laku, mungkin kayak sama dengan produk lain mungkin mana. Yalah, Ibu, salam-salamnyo buliah, Bu Anti. Untuk Arimbi. Terima kasih banyak. Terima kasih untuk sahabat Anti. Untuk bintang tamu kaduonyo. Bintang tamu ado Uda Ayek samo Uni Dil, Uni Iya, Mama Ibu. U. Yo. Kru-kru Padang TV sadoalahnyo. Jadi. Anak ibu yang di rantau, yang di kampuang. Iyo. Adiak ibu di Jakarta. Ah, bungkuih sado lai ari. Bungkuih sajo lai. Yang manonton, yang kada masuak, nan lah masuak, bungkuih sadolahnyo. Jadi. Salam ibu. Jadi, Bu. Jadi awak kabek langsuang bungkuihnyo, arek-arek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak untuk Bu Wanti di Pampangan lah bagabuang di siang hari ko. Awak baca dulu komentar-komentar dari Facebooknyo Padang TV yang lah bagabuang. Wow, luar biasa sekali, banyak sekali yang manonton yo. Oke. Ya, dari Unita, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Unita dari Muara Enim hadir. Terima kasih, Uni. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari Bunda Yanita Musni di Pasaman Barat. Semoga sado keluarga sanak sadonyo sehat. Amin." Safriman Muhammad Aris, Malaysia hadir. Wow, terima kasih banyak. Semoga Kucing dan Minang sukses selalu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Uda. Oke, dari Jeffrey Bulba, "Putarkan lagu Cinto Tapaso, Cek Penyiar Ganteng. Salam kenal dari Payakumbuah Bulba, yo." Dari Payakumbuah. Oke, dari Uda Bulba. Ya. Oke. Oke, assalamualaikum, selamat siang sadonyo, saudara kasadonyo, semoga sehat selalu. Salam kasadonyo, keluarga besar Pakiah Rajo nan Bujang dari Pasaman. Oke, dari Uda Aswir. Oke. Oke, kalau begitu, luar biasa sekali dunsanak. Jadi banyak yang manonton di Kucing nan Minang siang hari ko. Oke. Oke, kalau begitu, oke. Luar biasa banyak sekali menonton di Facebook siang hari ko. Jadi, terima kasih banyak yang telah menonton program-program Padang TV setiap harinyo. Nah, ke Mama U dan ke Bang Aye. Kalau untuk Mama melihat industri musik saat iko baa ko, Ma? Kalau industri musik Minang ko saat kini baa sih menurut Mama? Saat kini, kalau Mama U caliak memang banyak yang bakat-bakat terpendam gitu. Memang banyak, apa, anak-anak mudo awak ko memang rancak-rancak suaronyo. Cuma nyo ndak tahu ka menyalurkan di ma gitu. Jadi makonyo lah yang ado namonyo YouTube, ado namonyo sosial media. Jadi dari sinan inyo bisa, dengan kepercayadiriannyo kan. Jadi dia bisa manyanyi lagu surang. Ah, kadang beko kan ado se nan mambaok beko tu. Jadi, Mama U harap memang perkembangannya tu masih lai lah yo, lai juo lah. Lai. Cuma yo, mah, makin makin maju, makin maju dengan gitu, adonyo sosial media kini. Sosial media, jadi luar biasa. Jadi ibaratnyo dengan adonyo YouTube semakin terpromosikan lah lagu-lagu Minang gitu nak mah. Tersalurkan jo bakatnyo. Tersalurkan jo kan, biasonyo urang tahu iko kini lah ado lo Mama U dengan lagu Kemiri gitu kan. Semakin banyak lo urang manonton kan. Mama U sih yang amak-amak pede, masa yang gadih-gadih indak. Iyo, gitu, onde. Itu. Gitu yo, Itu yang penting. Yang penting percaya diri yo, Ma. Yo, percaya diri. Ah, beko lah panilaian urang nak, Ma. Ah, yo, beko. Luar biasa, Mama. Jadi semangat Mama kan perlu ditiru. Jadi ibaratnyo yang penting semangat dulu, beko lah yang lain-lain gitu. Nah, oke. Masih tarimo di 0811661307 untuk dunsanak yang nio bakirim salam ataupun ba-request lagu, ataupun di WA di 082280975755. Awak cubo angkek panelpon lah ado siang hari ko. Halo? Oke. Atau awak, oke, halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kucing Minang. Putar lagu ciek nak. Jadi, samo ibu sia ko? Samo Seti di Pampangan. Ibu Debi di Pampangan. Iyo. Oke lah. Ibu ko penelpon pendatang baru yo, Bu? Iyo, pendatang baru. Pendatang baru. Lai acok manonton Kucing Minang, Bu? Sekali-sekali. Oh, sekali yo, Bu. Luar biasa sekali. Akhirnya kini ko bisa masuak bergabung menelpon. Jadilah kalau begitu, Ibu, nio lagu apo bisa awak cigoan list lagunyo? Jauhlah limau kiriman urang tu, ah. Oh, limau kiriman urang. Jadi salam-salamnyo untuk sia? Ah, untuk rekan-rekan awak yang ado di Padang TV. Tarimo kasih banyak. Yo. Itu sajo, Mama. Ah, yo, dibungkuih se lah yo ari. Jadi, Bu, makasih Bu Devi lah bagabuang. Yo, selamat bagabuang awak. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado Bu Devi di Pampangan alah bagabuang pulo di siang hari ko. Kalau begitu di sana, Mama U, Bang Aye, awak tahan dulu bincang-bincangnyo, awak akan putar se lagu yang lah diminta oleh dunsanak tadi. Kalau begitu dunsanak jan kaba-kaba, tetap di Kucing Minang, putar lagu ciek Uda. Oke, luar biasa. Itu lagu Kusia Bendi dari Dapur Mama U. Iya, Ari. Mama, itu lagu Kusia Bendi itu sudah lama ya? Udah 4 bulan. 4 bulan. Lagu yang keberapa itu, Mama? Nggak salah lagu yang kelima. Yang kelima ya. Waduh, luar biasa sekali itu Kusia Bendi. Ini dilihat Mama banyak lagu-lagu Minang. Kenapa sih, suka dengan lagu Minang atau gimana sih, Ma? Emang suka lah sama lagu Minang, terus karena saya memang orang Minang ya. Jadi ya udah lagu Minang. Lebih banyak lagu Minang pada Indonesia. Mempromosikan kembali lagu-lagu Minang ya, Una. Karena kan Mama U juga jual samba Minang. Oh iya, samba khas Minang ya, Mama U. Tetap jualan. Tetap jualan. Kita belum kebagian, belum sempat icip gitu ya, tapi Mama udah beberapa kali nyebutin samba Dapur Mama U ko luar biasa. Itu kenapa lagu jadi, awak lihat lagu Mama ko beat-beat sajo kayak Kamiriang, Tayang, tu Kusi Bendi. Kenapa ambil lagu lebih up, kayak yang musiknya lebih beat gitu? Kenapa tuh? Karena kayaknya cus Mama U tuh emang lebih suka lihat Mama U happy ya. Oh, gitu. Karena jargon tadi dua kali, happy samba. Happy samba. Jadi kalau lagu-lagu yang sedih, lagu-lagu yang sedih tuh, oh, apa? Ya, jam tayangnya juga banyak, cuma nggak sebanyak lagu Minang. Oh, gitu. Ini ya, kita lihat di layar TV di sana ada lagu Kamiri yang lagi tayang. Ini trio, ini ya, trio Kuo ya. Oke. Jadi ada Bang Aye. Aye, ada Mama U sama kakak Mama U. Iyo. Oke, ini dia ya pengambilan video klipnya. Sangat heboh sekali gitu ya. Heboh, iyo. Ini perdana tayang di YouTube hari ini. Iyo, hari ini jam 2 ini ya. Jam 2, cover terbaru. Waduh, luar biasa sekali. Mudah-mudahan Mama U bisa buat single besok. Oke, amin. Mudah-mudahan tuh meledak yang Kamiri ini ya, Mama. Oke. Mama, itu biasanya kalau untuk nyanyi tuh kan sibuk ko dengan dapur ke dapur gitu. Itu biasanya punyo waktu atau baa sih ko untuk buek lagu lai, ado jadwal-jadwal tersendiri atau baa biasanya? Ado jadwalnya sih. Cuma kalau misalnya kayak rekaman itu kan memang harus, kalau kecek manajer Mama U tuh emang harus malam gitu ah. Jadi biar rancak suaro tuh kan. Jadi emang malam Mama U rekaman. Cuma kalau untuk syuting itu Mama U biasanya maambiak hari Sabtu atau Minggu. Oh gitu. Jadi untuk pas libur ya, pas Sabtu Minggu tuh ndak buka dapur Mama U? Buka-buka jo, cuma karena kayak tadi kan customer Mama U tuh banyak ibu-ibu yang karajo. Jadi Sabtu Minggu tuh dia lebih memilih masak di rumah. Tapi ado-ado jo yang order. Cuma ndak sebanyak hari biaso. Gitu. Jadi ko pembuatan lagu Kamiri ko pas Lebaran kemarin syutingnya? Setelah Lebaran. Setelah Lebaran. Iya. Pas masih rayo-rayo aja gitu. Pas rayo-rayo. Sambil barayo sekalian syuting gitu. Iyo. Kebetulan kakak Mama U ko pulang kan patang. Jadi yaudahlah syuting kami, kami kajian syuting. Rekamannya pas bulan dari rayo lo bulan puaso. Bulan puaso. Jadi bolak-baliak yang kakak Mama U tu? Enggak, kakak Mama U tu seminggu sebelum rayonyo lah pulang. Oh, jadi sekalian nyo pengen lo rekaman gitu. Iyo. Pas inyo pulang, ayo naik-naikan trio Kuo baliak gitu. Oh, emang sebelumnya lah ado? Lah ado Ginjang Mak Taci. Oh, lah ado. Cover Ginjang Mak Taci. Sama Bang Ayek jo? Sama Bang Ayek jo. Oh, gitu. Jadi, itu yang kaduo, rilisnyo lagu yang Kamiri. Iyo. Oh, seperti itu. Jadi luar biasa sekali. Itu ganti personil nggak ada, nggak biar ini dia daftar gitu kan? Apa? Apa? Galak langsung manajer. Takajuik kan. Tak kau mabian yang ciek kono. Bilo-bilo cover awak lah. Aduh, alhamdulillah aku ditawari. Kan Arimbi nyanyi. Arimbi, aduh, ya Allah ya Tuhan. Iya. Jadi ditawari Mama U kan deh agak-agak baa gitu kan deh. Misalnya Mama, itu lagunya apa tuh, Mam? Yang apa ko next? Next nanti apa lagi gitu mau bikin lagunya? Oh, alun tapikia kini lai doh. Cuma yang pasti Trio Kuo ko temanyo harus beat. Harus beat ya gitu. Jadi itu Mama punya simpanan lagu atau katiko kan ada orang beberapa penyanyi-penyanyi YouTube tuh alah simpan ko untuk edar, tinggal diedar, atau Mama belum. Jadi alun. Jadi semua tuh dipikirkan apa yang pengen, apa yang dipengen, apa yang rasanya pengen dibawaan, itu dibawaan gitu. Iya itu. Apa kiro-kiro masuk jo suaro kami, lagu iko lah. Gitu. Yo kadang ndak direncanakan tapi kia surang sih gitu. Iya, gitu ya, Ma. Jadi ada ndak lagu-lagu ko yang maksudnya semua tuh emang hati Mama atau kadang-kadang disuruah dek Pimpro lagu iko atau apa atau itu gitu? Dari hati sih banyak. Dari hati sadonyo. Berarti Mama suka lagu langsung masuk dapur rekaman. Iyo. Nah, gitu. Itu izin hak penciptanya baa tuh, Ma? Itu urusan manajer Mama U tuh. Oh, gitu. Kan kami di manayangan di YouTube tuh cover, bukan single atau apa. Jadi kalau cover tuh kan buliah lah itu. Buliah, aman ya, masih. Insya Allah aman. Kalau meledak bana beko bagi-bagi hasilnya ada gitu. Nah, oke, luar biasa sekali. Jadi itu dia lagu Kamiri, dunsanak sudah tayang hari iko di YouTube-nyo Dapur Mama U Official. Bisa dicek untuk dunsanak yang pengen mancaliak karya-karya dari Mama U gitu. Atau Instagramnya bisa ketemu, sudah bisa dilihat, Uda? Lihatkanlah Instagram Happy Samba tu, stek lu ah. Ada Instagramnya Dapur Mama U di siang hari ko bisa diciguan? Belum? Apa? Udah dibuka kata. Terkunci. Udah dibuka, bisa dilihatin lagi. Kita pengen, nih banyak yang pengen tahu. Ya, kita ke WA dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo pendatang baru, namo ambo Ibul. Puta lagu Cik Uda, kirim-kirim salam kapado kawan-kawan kasadonyo di Masajo Balado. Minta lagu Cik Uda, lagunyo Malereng Tabiang. Oke, luar biasa sekali. Nah, jadi Mama ko emang karena suka lagu Minang, banyak cover-cover lagu Minang ya. Lagu Barat mungkin ada pengen cubo mungkin? Pengen sih, cuma alun pede lah. Alun pede, karena beko pronunciation-nya susah beko nak, malu lah beko. Iyo. Luar biasa sekali. Sudah bisa dilihat kan Instagram dari Mama, Dapur Mama U, awak pengen cigok pulo kegiatan Mama di Instagram, di sosial media. Ah, ya Allah. Alah, ado udah. Baa pulo aktivitas Mama ko di Instagram, awak pengen cigok. Karena kini ko sosial media merupakan penunjang untuk dunia promosi. Awak cigok lah, alah ado tu. Ya. Oke, kita ke WA dulu sebelumnya. Oke, sudah ada WA yang masuk. Ya, tentunya di Facebook juga. Selamat siang yang lah bagabuang. Ya. Sudah ada? Mana WA-nya? Belum ada yang masuk lagi di WA. Kita bacakan. Iya. Assalamualaikum Uda, putar lagu Cik Uda dari Dazul, dari Tunggu Itam. Salam-salam untuk keluarga Tunggu Itam, untuk Ade Firmansyah yang lagi malawik Da. Jadi, Assalamualaikum, Kucindan Minang, putar lagu Cik Uda ko dari Bunda Rasaki di Alasko. Putar lagu nomor 8 Da, kirim salam untuk Abi samo Tari jo Ami. Terima kasih, terima kasih banyak. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo pendatang baru, nama, oke, sudah. Iya, oke. Kita bisa saksikan ini Instagram. Oke, kita lihat dulu Instagram dari Dapur Mama U. Wah, Dila Kaseria. Ini yang pribadi, ini yang akun pribadi ini. Ini yang pribadi. Kalau yang Dapur Mama U yang olshopnya. Oke. Bisa dicek itu ada. Ini yang Dapur Mama U. Ah, iya, ini nih. Masih terkunci atau nggak bisa dibuka itu ke bawahnya? Bisa dibuka kok itu. Lah, udah dibuka kuncinya. Oke, bisa di-follow dunsanak nan nio bagabuang. Ah, ini YouTube-nya. Jadi Dapur Mama U Official untuk yang pengen menyaksikan lagu-lagu, karya-karya dari Dapur Mama U. Jangan lupa di-subscribe, terus di ini? Ini ko viral, ini tuh apa? Warung kopi aku. Masih ada? Di GOR ada. Oh, ada ya. Iya. Itu juga dijalankan dengan Bang Aye. Oh, luar biasa sekali. Ko viral. Entrepreneur, Mama, ya. Entrepreneur. Kopi iyo, samba iyo, nyanyi iyo, gitu. Diborong sadonyo, Mas. Katabu ka urek-urek lo, beko. Katabu ka urek-urek. Luar biasa sekali, itu dia sosial media dari Mama U yang dunsanak bisa follow untuk pengen ini, oke. Nah, ini pribadi. Yang tadi itu warung kopi dan catering yang Dapur Mama U ini. Oke, ini Dapur Mama U yang sangat dinanti oleh ibu-ibu yang pengen mencoba masakannya. Nah, ini YouTube. Ini YouTube Mama U. Oke, kalau begitu. Ya, Mama, sepertinya alah di penghujung Kucindan Minang gitu kan. Alah 2 jam sajo ndak taraso Mama siang hari ko. Terima kasih banyak alah hadir di Padang TV. Makasih Arimbi jo Padang TV. Mungkin ada pesan-pesannya untuk adik-adik milenial mungkin siang hari ko, Ma. Pesan-pesannya untuk adik-adik milenial ya, apa namanya itu, kita tuh harus, apalagi perempuan, kalau bisa itu harus bekerja ya, karena sekarang kehidupan ya Rimbi yo sadolah maha, ndak bisa diarokan jo suami lai doh, gitu kan. Kok ado suaminyo yang bisa, alhamdulillah, itu kan. Pesan Mama U, bekerja sesuai dengan apa yang kalian inginkan, pokoknya tetap pada relnya, tetap pada, jangan melenceng dari ajaran agama, itu aja. Wow, luar biasa sekali. Pokoknya tetap kembangkan karir-karirnya, gitu. Apalagi padusi. Ndak ado hambatan, batasan untuk berkarya. Luar biasa sekali. Mama, terima kasih banyak. Mungkin sekali salam-salam boleh kali sampaian, mungkin salam-salam untuk cus-cusnya boleh. Oh, salam untuk cus Mama U. Yang penting cus Mama U semuanya ya, cus. Ndak bisa Mama U sabuik satu-satu doh, sampai banyak. Iya, iya. Dan yang spesial tentu untuk orang tua Mama U sekarang mungkin yang lagi nonton, ada papa di rumah, ada Nek Len, tante aku, ada adek aku Kinanti, ada teman-teman juga. Terus siapa lagi ya? Kak Debi, Kak Debi di Jakarta yang personil Trio Kuok. Ya, nanti kalau pulang ke Jakarta kita diundang lagi kok sama Padang TV. Iya, boleh. Terus ada, ya udah itu aja deh. Itu aja. Siap, kita akan undang Mama U nanti, tapi jangan lupa samba gajebo jo apa? Ah, ya, tambunsu. Tambunsu dan segala macamnya gitu kan. Onde, luar biasa sekali. Mama sukses selalu karirnya. Iya. Dan mudah-mudahan semakin hit, semakin, apa nama itu, Sambar Dapur namanya semakin viral tentunya. Viral, iya. Oke lah. Ini lagu terakhirnya ado Ginyang Mak Taci. Ginyang Mak Taci. Oke, Bang Aye. Bersama Da Aye. Oke, dunsanak, kembali Hari Mingguan. Jangan lupa saksikan Kucindan Minang setiap hari Senin sampai Jumat jam 1 siang. Dan tentu untuk sanak nan nio bakirim-kirim salam, bakirim-kirim salam. Yang pengen diliput di program Padang TV, itu baralek, malam bainai, ataupun apo sajo yang pengen ko, pengen diundang atau pengen acara-acaranyo diliput sama Padang TV, bisa hubungi nomor telepon tadi, ataupun bisa datang ke Padang TV, ataupun seluruh kru-kru yang bertugas bisa sanak hubungi gitu. Jadi untuk dunsanak, jangan lupa saksikan Kucindan Minang setiap hari Senin sampai Jumat. Kalau itu sanak, Ari Bi pamit dulu. Kalau baitu akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap di Kucindan Minang, putar lagu Cik Uda. Mama U dan Uda Aye. Ginyang Mak Taci. Onde.